Sarona Maliwa Yesu Fama Mainai Fama Aloia Toke Maile Toto Osuia Loloto Ilona Swafa Ilona Swafa Ilona Swafa Iloloto Ueva Salata Ilona Swafa Fianga sili olo olana Salava lipea ma Yesu Yesu Elina ova ibayo telepepea Ilona swafa Ilona swafa Ilona swafa Ilona swafa Fianga sili olo olana Sababa ipea ma Yesu Yesu Elina ova ibayo telepepea Ilona swafa Ilona swafa Ilona swafa Ilona swafa le swafa manu malo Yesu keriso ahamene vatalo fatu swafa manu malo Yesu ile neitayao ya malo le usu malo fa malosi le neitayao tatu sauni faita ulanga ile atua le neitayao manaya be a faliu ilo au tafa ya faita smile good morning amen Faile malulu awa fa'ama losi maile neitai au amen. Hallelujah. Blessing and honor, glory and power be unto the ancients of days. From every nation all of creation, bow before the ancients of days.
vavau le atua le tato te au nai. Le nei tai au te fia wha malosi au le usu le si bese au fai bese. I le wha malosi le sa wha malosi papali i le vai aso le watea. I le tala ia Paulo Masila. I le fesili le muli muli ina wa fesili le leo leo le fale pui pui. O le ase mea o te whaia o te olai. O le talia Paulo po le talia le Paulo Masila. Ia e tali tonu. Mai o le mea te whaia I nā whaatua i le atua e te olai ma olai lo a inga. O le tali o le fesili, o lo tali tonu, o lo o la tanga lea, a e tali tonu I le atua, a e whaatua I le atua, o lo o la tanga lea. O le upo le pese le la pese le au fai pese, o tali tonu, o oe le atua, o lo u leo leo, o lo wha maangalo uanga sala, o lo uami o tonu, o lo file mu, no o ia a e tali tonu I le atu pau lava le nā, e te tali tonu I le mana o le atua, o lo o la tanga nā nei tai au, I le swafa manu malo Yesu. Amen. See
tātou alalanga uma ele leile alii. Ele leile alii. Taimi uma. Ele leile alii. Ia le atua nei tai au fō wa tātou toe au lia ilo nā lofa malo nā ngalele. Ia ele isauni e te tui luma o le atua nei tai au. Ia e fisosoani mai le upo le atua ia tātou. E se le mana ia ai e tāpuai nei e tusa ma le upo le atua. A wapo o a mea whaalave lave a focus nei lau wa ai le upo le atua. E le mawhai ona e le ilo atu Yesu. Fa mai le upo le atua mo tātou le lava yaso mal nei fo yaso. Nai le luka esfuluiva fai upo e lua. Fa auta foi o le tangata ua ingoa ya sa kayo. O ia o le telo na sili o le mau oa foi o ia. Ua fia mai moa o ia ya Yesu. Pe fa pe fea o ia. Ai le mawhaia ona o le moto tangata. Awa o le tangata e saa o ia. Ua mamo e ia iluma, ua hae i le la au o le suka moro. E va ai ifo ai i a te ia, awa o le aui ane ai. Ua o atu Yesu i lea mea, o na te pā e lea o ia, ua sila fia o ia. O na fetalai atu lea i a te ia, saka i o, ia e vave ifo ia i lalo. Awa e tatau ona o nofo i lo fale i le aso nei. Ona vave alu ifo ai lea o ia, ua tali mai i a te ia, ma le fia. Se fai tau whaapalangi langa o nei tatou whanau. A man was there by the name of Zacchaeus. He was a chief tax collector and was wealthy. He wanted to see who Jesus was, but because he was short, he could not see over the crowd. So he ran ahead and climbed a sycamore fig tree to see him, since Jesus was coming that way. When Jesus reached the spot, he looked up and said to him, "Zacchaeus, come down immediately. I must stay at your house today." So he came down at once and welcomed him gladly. Le uput o te whātawa ina nei tai au. Tolu. Zacchaeus has a right purpose. O le purpose of Zacchaeus e fia I loa Yesu. Lua. He ran ahead. Tolu, he climbed up the tree. So, o se whamalosi fo I lea ia tātou, aia te oe le purpose ngā e te fia I loa Yesu. Po le ale tele o mea e whaalave ia te oe, a whai fo ina e sau nei tai au, bisi le awala na e sau nei tai au, ti ngalo mawhau fauta maiti, pe ne tele inu sauti, po le a lava le tele o mea whaalave ia te oe, te tuilu mo le atua nei tai au. If you have that right purpose, you want to seek Jesus, you ran ahead. E te tamoi, e te le lava, e te le mavava, e te le, po ala, e te le whaianga. E ala lava na tuaina e o ia Yesu. Tele lo paie, tele lo tātou whaianga. E tamo e nei I lauvi inga nei tai au, e te whiawa ai a Yesu, oka. E te whailoa ai a Yesu nei tai au. Male muli, he climbed, na iai. Te iloa tangata o le atua, e vivi I le atua I le levo maualunga. Mea la ngā e fiu satani e su e tātou I lalo, a ea e vivi nei le atua I le anganga, oka, e te oo, e te iloa. Mea na e te saua I male loto fia, na e whailoa I le lei a Yesu. Fama Yesu Zacchaeus, I must be at your home today. E te fo'ilo a inga, wa e fia. Ala ta mai le pese ale tato au fai pese sa uni me au fai pese tatala le langi. Vi ia Yesu ai fia va ai a Yesu nei tai au. A fia e matala le langi lau vi inga
ran ahead ta mo I luma fa te ale tere la ngasu ai te tu I luma o le tu al nei tae fa fatai Yesu fa fatai lau upu mātou te loto te tele lava ona o lau upu e ui lava na mātou wola I le lalolangi nei e tūmui mea whaingata tūmui mea whaalavelave ai manino lava la mātou wa aia tuia te oe ona o lau upu e taita ia I mātou nei tae au whaafetai Yesu I le loto e tuuina ia te I mātou te tamoe ai I luma mātou te whaalata lata atuai mātou te ausia I le levo e te whina ngalo mātou te vivi atuai a te oe whaamanuia lau e kālesia nei tae au ta māmatina mātutua I mātou uma o lau whanau wa mātou o mai o luma nei tae au mātou te whaitau langa ma vivi a te oe whaafetai Yesu whaafetai Yesu whaafetai Yesu hana mama hototoro mama tatala lelaki faulu fale lauina yes ile atuale tama olo mamalu ia Bahia lava
atu lau vi inga i le loto fia fia. Yes. Yes, ikata.
Yes.
Batu lava lau taulanga whawhitai. Hallelujah. Whawhitai le tua ila na tausinga. Whawhitai le tua ila na upu. Whawhitai ila na whaolatanga. Yes. Te whawhitai atua i le tua i mea malava, mea silisili. Mea lelei wa ia whaia mo oe. Yes. Ele ai se tu samaia. Yere mama kototo ya pana la makete ya papai. Otoro mama sikete ya mama. Yes, tau tala tu lau vi inga ile tua. Yete tua nei tai ao. Le ase mai o lau tino. Pai i ai masi atu lau lima i le fatua tua. Whawhita uli o le mawhau ma le anganga. Si i lau lima mai fatua tua i le atua. Ma talia la na upu i ate oele nei tai ao. Talia la na whaamalolonga. Talia la na anganga pa ia. Hallelujah, hallelujah. His presence makes you whole. Olona mana, olona presence. Fasa olotoina itato. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Si ia tua ilo lima mai whawhitai le tua te tatalo mo oe. Hallelujah, hallelujah. Whawhitai lo mātou atua. Whawhitai lau whamalo longa i lau ainga i le nei tai ao maso umalava. Mai lava i maunga te tele se i o i maunga iti. Mātou te whawhitai le atua. Ona o lau whamalo longa i o mātou tino. Mawhau e sili o mātou wanganga. Whawhitai le mātou sāmalinga. Mātou te langona le ngalue o lo wanganga pa ia. I so se mea mātou te iai. Whawhitai lau whaolatanga e ala ia Yesu Keriso lo mātou walii. Ua mātou sa o loto e ulu atu le mea sili o na pa ia. Ona o le toto Yesu Keriso. Whawhitai, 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 whawhitai Yesu. E se si ia tuai o mātou lima. Ma mātou whawhitai ia te oe. Ona o lau whaolatanga mo i mātou lo mātou atua. Ia vi ia. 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 Amen.
moni lava. O oe o le alefa ma le omeka. O le mua mua ma le muli muli. O oe o le pule ao ao e te pule I mea uma. O le langi ma le lalo langi e te pule le tangata na e whaia. O le mea lea I te tau ai o na mātou o mai e vivi I matapua I maifo atu ia te oe. Awa o oe na whaia I mātou uma. Whaafetai Yesu Karisto I lau whaolatanga. Whaafetai ona o nganga pa ia. Ia I mātou uma lava taito atasil nei tai ao. Whaafetai wa e whaamanuia I o mātou loto lo mātou atua. Tui nātu le sauninga I lona whaawawina lo mātou atua. Whaia mea uma e tusa malau finangalo. Ina ia vi ia I o e whaavavau lava. And every saint say, Amen. To e langa mai, Amen. Hallelujah. Ya, whaatalo whae se lima se tolu. Ya na e lala mai ai le lalo. Ya la tu inatu le sunga I whawhia ngainga ya fau. Ya mani e tā mai stato. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Mai sau tau lang pati mo le tuan nei tai au. Tātou sauni mo le whamantunga. Sauni alo. Tangaten nei tai au. Tauni mo le tātou whamantunga. La whai tauina le fionga le tua. Mo le tātou whamantunga nei tai au. Ioane ono. Whai tauina mar whai pa lima suma tolu. Lima suma le ono. Ona whetalai atu leo Yesu ia te ilato. E monio te whai atu ia te auto. A whai tau tene ai le tino o le atali o tangata. A le einu fo I lona toto. Ua le tu tonu ia te autou le ola. O le ailo tino ma inu lo toto. Wanya te ia le ola e whavavau. O te toi whatuina fo I oia I le aso ngā taanga. O walo tino o le mea ai moni lea. O lo toto foi. O le mea inu moni lea. O le ailo tino ma inu lo toto. E tu mau o ia te au. O hau foi ia te ia. A manuia mai le tua le whaitawina ala na fionga pa ia I le nei tai au. Ina wa ai tangata I leise tu vai. Ne moto tangata. Wa vai whaelonga wa ai wa maona. Aea e lunga wa le ai e sunga ona so. Ona saili lea. Woi sui. Ai mau atu leisi tu. Wana tu saili ya Yesu. Ona wa maona manawa. Wana tu saili ina wana tu ai vavenga. Ona o leo Yesu. Ma amata mai Yesu ona tala mai le mea. Ele istoi fowe Yesu. Ele fai tau lea. Ai ele mena tala mai Yesu. Se ia tau te tai mai le moto tangata ma le mele no mai sa ili mai. Na amata mai ai ile saunoanga Yesu. O le vai le atali o le tangata. O le whaalongo le atari o tangata. O le whaatua ia te ia.
Se ia o mai fai po fasu valu na fa pele o le saunoanga Yesu. O au o le areto o le ola. Se i kau kakai mai ale motu tangata se ia malama. Po o ai le na lato mai saili. No mai lo fai taule ina ua. Tau tu mai Yesu le talai tangata. Lenga whainga tāna so sofa Yesu le motu tangata. Ilana saunoanga tu saolea. Se ia o mai lona saunoa loa Yesu le whai upulea. Ua whetala iatu Yesu e moni o te whai atu ia te auto. A kou lea ai lo tino mainu lo toto. E le ia te auto le ola e whaavau. Ko sauloa mar saunoanga Yesu. O lo tino o le mea ai moni. O lo toto o le mea inu moni lea. Amen. Kango sa o a Yesu i le au o le whai kokoa. Po le ki o le whai kokoa. Ka kala, ka ape. Aisia, e le teri tonu tangata. I le saunoanga. E whawhiwhenga kupule meo lo matou mai e ailo tino mai inu lo toto. Amen. I le nei tae au. O le lao ailea. O le whaamanatu. O le whaamantunga. O le whaamanatu. A ua sau noa Yesu. O lo tino. O le mea ai moni lea. O lo toto. O le mea inu moni lea. Ione mua. Ua liu tino tangata le upu. Amen. Ua liu tino tangata le upu. O le au kou mori modu nei tae au pifua e ke le isa vali mai. Kasi an masinga lau ailea. A o le tino ma le toto Yesu. A le lau a kulunga i yasu sauma. O le tino le na, ma le toto le na o Yesu. O le upu. Ua liu tino tangata, o ia o le upu, a le ufasasanga ma tangata. Amen. E le o vavenga la, po le kofi o le areto o kumul mangava. Ai musu a kausami, le tino o Yesu, ma le toto o Yesu. Hallelujah. O le tino, o le mea aimoni, o le afionga le atua. O le upo le atua, le lau lungo le lau ailea. Aleluia. A o le lau ailea, o se whaamanatu, o le taulanga na whaia e Yesu mo oe mau. Mateu tateu sauni, te lia whaamantunga nei tau. E umanga ingur whaamantunga leo le whaamanatu. O ne sauni le ai mainu le upua le atua. O le mea maneia. E le na o le ai. Ai mainu. Ai maona. Inu malie. Amen. Fai mel kala Yesu ngo fai. Fai mai sa kange. Fali liu. Ma Yesu e le na o mea ai e ola ai tangata. A o afionga e tu lei mai le fofonga o le atua o le tino ma le toto le nao Yesu ai Yesu ma inguai ai e ola e whaavavau ola nei e o lava i le ola e tai nganga paia Mateu sauni e talia le whaamanatu whaamantunga o le taulanga na e saunia mo i Mateu. A o lau tino mo lau toto paia. O lau upu lea mo i mato. Ai e malie. Ai o maona. Inu e malie. Tu mau oi te tonu ia i mato. Tu mau i mato ia te oe. Maua i mato le ola e whavavau. Whapaia ina o tangata ina nei tae au. Sauni o mato loto.
talia le taulanga na saunia mo i mato. Ona o Yesu e ala ile mato te talo. Amen. Tato tula i fadas. Tuna tule. O vai pese usu mate ato bese. Ngā lue lau whai ngā luenga. Tula i el mena te iai. Whai atu sau te talo i lea tua. Mai whaafitai atu lea nganga paia. Sauni lea e te sumai ma tala mai au. Tau au atu le te atu whaamantunga. Nai le mea nai te alala mai au. Ya, wa tala le tatu la ai. Sumai ma tala mai au. E tau au atu.
i tauli maina. E reto. Le waina le nei tae au le fatusa. Tino ma le toto lo tātou ali. Whaftai atu lo loto i le atua le nei tae au. Tātou tau loto whatasi mai. Ioane tolu sul maleono. Ia. Nā lofa mai o le atua i le laulai. Wa ia wina mai eilo na tali pele tō tasi. Na ia le whanau se tasi e whātua tua i ate. Aia maua e ia le ola e whawawau. Tātou talia whamantunga nei tai au le suapo tamā, le alo, ma le nganga paia. Amen. Si atu lo lima mai whaftai atu le atua nei tai au. Whaftai no mātou atua. Ia te oe le vi inga e whawawau le nei tai au. Ngona o mātou anganga o mātou loto o mātou tino atu. Loa lofa ma lo wanga le lei o lo malu. Lau wha malo o longa ia i mātou. Mātou sauni mātou te whalongolongo i lau upu whetalai mai mo i mātou. Tu maule vi inga ia te oe. Ono o Yesu alai le mātou te talo. Amen, amen. Tātou alala mai lalo, tu nātu lau koe pesi, tu sumai kako pesi. Saang mai pese la voi pese. Ya, ba tai sunga. Tai yo saninga. Ya faya. Le fa tau va fo nei tai au. Fa fe lo ia tuai. O folo fa tu nei tai au. Pa ia saninga. Ma lor so fu manuia man langi ma. Ma lor folau langi ma ilang le leyo le tua. Alo fa tu ma tu ol fale. Dan mamam, tai le atua ono o lua. Dai le atua mo o lua. Nan wha malo longa, wha wau, ai meiso lana wha unga ia te o lua o mātua. Wa ia lau whai ngā luenga, whalitunga, no wha to o le kalesia, tei te inga i sunga i to ina, tua te akono whalitua. Le ngata i nā le taupo inga mau, ni au sina, au mātua le kalesia mā lori soifua manuia ma langi mā. E lau tele o le tātou ainga tupu mai e. Le atunuu, mai lava i maunga tele se ia pā ia maunga iti. Haftai le atua mo o tau. Soifua manuia le nei tai au. Ia vi ia le atua. Tātou sauni, whalongolongo i le fionga le atua. Hawheloi fua i lunga le upenga ta whailangi. Tātou ainga, whatever, o whenava nei te iai, mahua mai iai i tātou sauninga nei te hao, whawheloa i atu i atu ai. Ka manuia le atua e lau whaafonga, se uso se ainga o se wasi esi mai, whaamanuia le atua i nei te hao. Sauni tātou te whaalongo i le fionga le atua. Ono swapo Yesu. Amene, amene. Nātu ya pasta mele ue pese. Ia tatala
for Samoa. I want you to close your eyes and open your heart and pray for our country, Samoa, our people. Koramaso teriana mama kunte. Mātou te wha mau lalo i o luma le atua. No i mātou o tangata se. Wanga salalo mātou atunu. Ua mātou se i o luma. Ua mātou I lolo alofa. E wha maoni lo alofa. Ua mātou a ai, ua mātou whinu I lo toto ma lo tino. Wala ngona o mātou loto lau upu. E te wha manuia mai o tangata. E pangalea, sa vali ese le tangata mai a te oi. Ongi salva ai, ma whaalawe lawe ai mea leanga ale fili I o mātou tangata. Father, I pray for the protections upon our country, our people. And I speak your protections upon our people. In the name of Jesus. Humble our hearts in your presence, Lord. We speak your deliverance, Lord. In Jesus' name. Elena na ni tangata se mea yo luma. Wai fale tonu ya mato tutu fatasi maleloto maula. Mātou whape atu au noa ma oe. Lem whai au na whasaulo to ina le tangata. Talo ngā lulue whatasi au kalesia. Lātou uma wa talia oe Yesu ma muli muli a te oe. Na ia mātou tutu whatasi mo mātou tangata. Amanuia o tangata. Amanuia lo mātou watunu. I lau manuia, I lau upumoni, ina ia ola le tangata I le na o na whaalongo. Na ia ola le tangata I lau upumoni. Awhitai lau tala lelei, tala ina I o mātou tangata. Mātou te whasanga tau so se me whalawe lave. In the name of Jesus, I come against the works of the devil. In the name of Jesus. Hallelujah. Fea lava le mele nai te. Iai le sauninga o le ne yasu. Mai whafonga mai, mai mata mai, ma tātou tūwhatas. Tātou Samoa, ele I whaiafua tātou ele atua. We live in this world for a purpose. Iai wha moe moe ia te tātou. Ia vi ia le atua moe tātou.
Hallelujah. We apply the blood of Jesus upon Samoa. In the name of Jesus. And everybody say amen. Yeah, after every bit. So like to see the Roma on the mata upue. It's full of malua. Alor so full manuia. Lau to talo. Lau matatua. Tamama tina matatua. Aloalii. Moli mai lau tu so fu ele nei tai au. E lau tu talo mo ma ua va pele o whenga luenga. Me se ta ingo le tatu ngā luenga so le whenga tu sim. To inam te akono. O ile talo mo nai tatu whanau. Ai fo iwa tatu mafuta ele nei tai au. I Aloalii. Sao nia fu ile atua ni tai au tatu te. Lotu whaatasi. Those who watch the live stream, thank God. Aftaila na kalesia mfai yon tatu. Mafuta whaatasi. Olfai upuiva. Amata meil fai upuiva. Ole Roma o lona mta upus fulma le lua. Romans chapter 12. Ole fai upuiva. Se ia o losu tasi. Kato fai tau fatasi fa mole mole. Ai tau. Aua ne I whaata ngā lofa. Ia ino le leanga. Ia pipi I le lei. Ia wha pele a I le whealufani o uso. Ia tau solo mua na ava o le tasi le tasi. Aua le wha vai le whilinga. Ia malosi le loto. Ia au nei le li. Ia oli le wha moe. Ia ono sai le pua ngā. Ia finau le tatalo. Ia tufa atu I a autou mea I le mtiva o le aupa ia. Ia tau sisi le alofa I tangata ese. Ia whamanu ia atu le e whaasawa mai a te autou. Ia whamanu ia lava. Ai awa le fitu. Ia autou oli whaatasi mai o oli. Ia autou tangi fo I whaatasi mai o whatangisi. Ia ngā tasitasi autou manatu. Awa le manatu I mea silsili. Ia whewa I mai o wha mawalalo. Awa le wha fia popoto. Awa le tau I atu le leanga I se tasi. Ia sauni me tusa I luma o tangata uma. A whai ia te autou. Ia autou nofo le lei ma tangata uma lava. Le au pele. Awa le tau I atu masui. Ia autou tu atu le tosa. Awa autou sia. Wa wha pia mai leli. O ia te au le tau I masui. O te tau I atu. O le nei. A matela aina le waitapa. Te te o. Fafanga ia te ia. A fia inu ia. A vatu ia te ia inu wai. A wao le a mio wha pena. Wha whaupu e ai malala ola I lungo lona u. A ua le wha to I laloina oe I le leanga. A ia e wha to I laloina le leanga I le lei. Ole, just to singa le nei Paulo ia Roma e whaata mai ai ia te tātou le lei o le ali. Ai
e peisia e lei loa le tangata po o fea tonu wale mea mauaile le lei o le ali. Ona, o le tala le tuspa ia ili mele o le lei. You can only find good in God. Awa a tātou le maua le lei. E whaaleanga tātou e le leanga. Be te mana o iai, pe ke le manga o le leanga. A le ai le lei o le alii. Tātou te whiu a sola. E whaaleanga tātou e le leanga. Awa. E le ai a seisi o tātou e mana o le leanga. No one wants evil. But because it's hard for us to find what is good. Yeah. Ona whaaleanga lo leo tātou e le leanga. Ai, whai mai Paulo. Aua le whaatanga. O le winga o le tala. O le mele lea laina le iloa le tangata le leanga. Nanga ua masani le ola le tangata i le mele le pretension. E whaatanga lotu. E le matua i lotu le lei. Pe e whaatanga uma mea uma. Awa whao tātou uma lea e whasanga uma ia i luma. Ai ai e lai whaalongo le lei. Ai ai fo e whaatanga whaalongo. E te whai atu lo tangata lea, o e whatanga whaalongo, whai mai, te asurono. But people, they don't want evil, but their pretension. Evil hides from those pretension. Pe e lafi mai le leanga, e le mea lea o le wha. Whaatanga alofa. Whai mai lea, aua le whaatanga alofa. Aua a e le whaatanga alofa. E te iloa fo i le ino i le leanga. Le winga tala fo i lea e. E le aia se ta mama se tina e le alofa i lana whanau. Ai ona o le mea lea o le. E le sincere le mea lai, le alofa. E le sincere le whamaoni. E le sincere le tatalo mo lana whanau. Ringo tawa lea. E te le whaia le lei loa. Le lei. O le vave o le oso mai o le mele o le leanga. O na te lei loa leanga le mele o le whaatanga whai. Hei fwy tangata sa to anga li lotu. E le vape o fia o ese. Ai na lato lei loa le mele o le whaatanga au auna. E le matuai commit a ua masani le wha folinga. O le leila ia e noa
pipi ai. Ia tai loa pipi i le mea lea o le lei. Aua o le lei. E le maua i se mea o le lalolangi le nei. E te maua la utala i le luka e se fuluma le valu. Whalongo atu le tangata. E pei e wholinga mai na o tamaiti e mawhai o na o i le langi. I le whaamatalanga a Iesu, au tau le pei o le tamaititi lea. Tau te le maua le langi. And the rich man heard the voice of Jesus. And he said to Jesus, "You're a good teacher." Lea o le lei. Whawhewhea o na o whaia, o lea le mea o te whaia. Ia o mawai le langi. Sau nolo Iesu le mea lea. Ai sea ua e tau le lei aia. E le ai se le lei. Nao le atua. Tanga wha mauane le tusina te la te whaitau. Lukas fuma le wala. Nanga o le tā ua ia. O lea o onga lea Paulo. E beis mai lunga o le. O lea o onga Iesu le i le mata upu e 5 o le matai o 5 ono fitu. A o lea o onga le na Iesu. Fai mai le tala le tuspa ia. Tupesu e lau wha mole le matai o 5. Matai o 5. Ai tau mai le fai upu mua. Tilo mo fai atu ai wha fia i laso. Ai tau tele whanau mai. Ua sila atu ia i le motu tangata. Ona maliwa ele o ia i le maunga. Ua nofo a i lalo. Ono mai e le ona soo ia te ia. Ia. Ua ia whetala iatu ma o atu ia te i lato. Whape atu. Amu ia e loto maua lalo. A wai o la tau le malo le langi. Ia. Amu ia e wha noa noa. A wai wha ma whanawhanaina i lato. Amu ia e angamalu. A wai whai mo la tau tofi le nu. Amu ia e whai fia ai ma fia inu le amio tonu. A wai ma ona i lato. Amu ia e alofa atu. A wai alofa ina mai lato. Amu ia e loto mama. A wai lato te loa atu le atua. Ia. Lavalna. Fai mai le tusinga e mātai o. Wa sila atu Iesu i le motu o tangata. Ona maliu ane lea o ia i le maunga. Fai mai, ona o ane ai lea o na soo ia te ia. Ona o a o leo Iesu ia te i latou. O le upu latou. E leo tau tala i le motu o tangata. Pea faina e a onga le lei. O tele o auto ina maulo o matatua ia. Se no fai a onga. E le ula i eises. Ai fai tau lai le la unga lea Iesu. O lai o Iesu iona soo. But the crowd listen. O lai whaalongo le motu o tangata. Ai sau no Iesu i ona so. E o atu le fuai upu o le matai o fitu. I le fai upu alai
e pitoa I lalo. Pai mai mātai o ua whaalongolongo le motu o tangata. O na ofo I lea. The crowd listened as Jesus teach his followers. Langa o lea o onga lea. E wha amu I ai Yesu I le tangata loto maulalo. Ai uala na iloa le loto maulalo. E ia I le tangata wana whaia se mea. I le tangata lea. O le lalo langila. E whaila sisi se mea ia te oi. E te whaalongo atu lo ua puna ane. Ua e mana o e tau I atu. Whai mai, amuia e tu wai fuaina. Lona winga, a whai ele o e lena e whai a se mea. A le o tu wai a te oi. Whai mai Yesu, amuia oe. O le talalna, e le whetau I le whaalongo o tangata. Ai sea, langa o le leanga. Le oso mai tonu I. O le whesilia lea, whawhewhean kako defending al melea. E ala na whai mai Yesu amuia. Lo winga le upu amuia wha mai e fia le tangata. Loto maulalo. Amuia e wha noa. Le whai lau tātou whafonga ma tātou whaalongolongo. Holo yaso maliu. Was raiu maliu o le tātou ainga. Tātou te langona le wha noa. O le wha mawhana whananga lea. Whai metus pa ia amu ia e wha noa. Loni ngai te whisilia te. Ia amu ia ki ngan mea. What do you mean? It is good. Ele lei le wha noa. E fia le wha noa. Ele whakaui. Ona tā ua I o tātou lol me mau mai le lei. Le la le o whaalongo le maua. Por tangata le whaalongo I le launga Yesu. Whai lola na tala I a Yesu. Le awa o le le ie. Lana me au te whaia. Ina ia au mauai le langi. Whai mai Yesu. Na e tau sila tū la whono. Whai mai le mau oa. Na au tau si o mamaya mea na. E le ai se mea na misi. Mai ai lo urai titi. Se ia ai lo matua. Le ai se mea na misi.
te fialo i le langi pa fai o nai, le se mea na bisi. Fai mai lo leo Yesu. E tasi ale mele e le faia. Alu e whaatau ma mea nai a te oe. Ona e fōa i atu lea i e matutiva. Ona e sau lea muli muli mai a te. A o le talinga o le fesili lea. La me ue ta ua ia uelele. E pe fōlinga mai, na te iloa, tau si ma mea uma. Pa tō la e fesilingia pe ia te ia lelelei pe le ai. E sa oini me voile te whalongo tupe u wha vale vale ei man mawhauwhau. Whalongo o tūru tangata. O le a awatu u mana mea ia. Mua mua. O le a ave ese u matua mea le ia te ia. Toe muli muli a Yesu. Ona ia maua leo lelelei. Pe fōringa mai. A le maua lelelei. E le maua langi. Fai mai lo leo tala al tangata a Yesu. Ole ai avatua mea fa mai lo tala mai. O pe telu nei, ma le uso. Wa matala fesili leisi so le a. O lo ngala vea koi makako. We give everything. We follow him. We follow Jesus. But still la kau ke leilo po ia kako lele. Faiane lo leo petelu ia Yesu. Yesu. Wa matou tuua matou matua, wa matou tuua matou ainga, wa matou tuua mea uma. Ai muli muli atu ia te oe. Fai mai Yesu. Te lor tau mele fai. E le ngata e whaatele ina le oa ina lalolangi. Ai whape nā vo i ono tau maua le oa ole. Langi. Whapero le uso, o le leila le mele mau te whaia. Langa o le mela lea e tau o le lei. Give and follow Jesus. O laua le fia le maua, tūlo i lunga teva. Na te le iloa le tala Yesu. A e fōa i ngei e muli muli a Yesu. E te le ngau. E te tamao a inga i le lalo langi le nei. E koe tamao a inga i le langi. Ona. O le mea ngai mawai le lelei. Langa o lelelei.
e te le whaatanga alofai. A e whaia se mea te le whaatanga whaia. Langa e ala ona e tango e fōai atu. O lau tau ma whai e defeats le mea leo le leanga. Ele so foi lau tu si le Roma. Tu pe le Roma nenta tu whai tau. Ai mai, il vai upe lua se furu. A matela ina le wei tamai ate oe, fafanga. A fia inu, fa inu. A wa ole a mio fa pea. E fa faupu e malala ola, ilunga, ole ulu, ole wei tamai ate oe. O lai ua i tamai ate oe. A o lea i ate oe le mea whainga luenga le lei. Langa o le whaatino ina o le mea whainga luenga, po le whaatino ina o le lei. Give and follow Jesus. O lela na i tai ate oe. Wa e whawhanga, wa e whainu. O le au penga lea, whamai, wa e whaaputuina. La lengo le mea. Malalaola. O le malalaola le naa. O le matautia le nao le lei na te sunuina le leanga. Lea na te whaaleanga ina lo uso. Eita mai. Ai tango whanga. Fia inu mai. Ai tango wha inu. Ele ngata o le mea whainga luenga le wha inu malu whanga. A o lou muli muli i le lei o le atua. E wha o ngai e le atua le lei le na. E susunu ai le i tolo uso i a te oe. Ele o le malala o se oli. O le malala o le lei. Mena ve mai, au le whaatanga, pipi i le lei. Au a fo i lena lua tala noa nei ai i. Ana na umel tu ala tu whailau tala. Me voi e, pe wale tali tonu le si lesi. Wo o whaare whaife au i wale tali tonu i tangata. Wale i lope alo fa pe ha. Hai sea, ele o mana o i le leanga. Ai na te le i lole a wala le leanga le ui mai. So church, we have to be very, very careful. Le taimi na whato alu au o ai. Fia kisi malu au lo tau lalo vai. Na ona lua no nofua. Wai atu te le loa maulu mai leanga. You look at your spouse and say, he's dirty. Me never mai.
Aua le whaafia poto. O le wingo le tala, o le whaafia poto. Aua le fua mei lau vai. Aua te vai atu lo waru, wai mea uri o mata o tō lua wapela, onka ingoi ngoi. E te lei loa. Ai wa ona te lele mea ai sa tau sami ai. O toi toi ato uru mai mea uli ona mata i lalo. A e tangotu lai lou i le lei, e tangotu faa ofu ai. E faali ia. Te lei lo atu la walu tangi i o i le toilet. Ma faa pea ane. Ma se manu au te fasiotia nei alfa fine lea. A lewa uloa nei a lo fasio te o lua i a tea. E te vai toi sau male mama. E te lua toi fai poi poi. Faa pea. Fe. I le lei loa e le tangata. Le ulu mai o le meta o le leanga. Tau te le mana o iai. Tau te ino iai. But the question is, why evil easily come? Tau te le mana o le leanga. Hei ei se ha. Po tatou le iloa atu ai. Le sau i tonu. E le o le leanga lea lain sau te tonu. O lo tātou le iloa. Su ele le lei. Vela. Uwhalongo mai isi tangata o le malala lea. Lau te le iloa le whamatalanga le tuspa ia. E se ale malala ole. Se oli. E se le malala lea te tango whaafau pu e lunga o le tanga le waita ia te oe. Pe e loange, ma e ia te oe, le lei. Ai la i ai. Langa o le melea, no, o le tuspa ia, o le tala e le lei. O taimi umala e te whai tau e lau tuspa ia. O te wa ai po le ale loto Iesu na te fola mai ai le upule ia te hau. Melana, e se ale tala noa Iesu i le crowd. E se ale kala ngoa Iesu i le so. O le crowd, fafanga. O le crowd, whamalolo. O le so. Pum. Awa foi e fiwa Iesu e whawhanga. E fiwa e whamalolo mai. E fiwa e whaiwa venga. A le o se soo. E whaaleanga le leanga. Are you all right? You know, people are follow miracles and healings and no, mai lea ua maona. Mela na, whetulo Iesu, o lau tino lea, o lau toto lea, tutura ilungo, o iala a va o li. La ka wong whaari so. E whai mai Iesu il so. So, amu ia oe te loto maulalo. Tu oi pesi vahenga, ai wa ma ona ho.
Me wala na. E o ai le so o ia na no fo mai, to se fulu lua. Fai e so, to te le fia. O ma outou. La le fa longo so o ia matu o ia. E te mana o lelele. E te fia pepe i lelele. Wei lola mea lele anga le fatau fai ia te oe malau whanau, malau a inga malau marriage. E te lola mea lele anga le tau fai whaalave lave i lo wala awina. Me wei te whaalunga tua, e sia malu tu spa ia. So le, peo leo ke ngianga li o langa whaanga ua li. Whapea leo tātou o le lenga sa unga. No. Nei vaa to i lalo oe le leanga. Ai vai mai. A e alofa i le tangata. Tango e wha to i lalo le leanga lai. Lai leanga i lo uso. Awa te wha to i lalo ina lo uso. Overcome evil with good. Where do you find good? Follow Jesus. O le mafau la o so le fa longo ku te tala Yesu le fa le maua. O le makua whainga kāanga maua le langi. Aua lewa uman tausi tū la fono. E sa wara kadia le ai. Hawa te i alwhai mai o Yesu wha mai. Nana e halua e avea ume mai matitiva. E sa ulo muli mai a teo. E alo le langi. Wha pele o so. Tori. Wha peka i ka whainga kāli. What I'm saying is, o lelele, e le whainga kā. O lelele, ia ke oe le loko fōhai, ma e muli ia Yesu. Whatoe malama i rolea? Oh! E fia tangata whanona? Oh! E fia tangata tu ua i fuaina? Whapea, awa fui. E halana whetu. Ole a onga e whai i le moto tangata. Ai! Wheno! Ole a onga le so. E manguia tangaka. Hanga leanga inga. E whaalongo mai le moto tangata i le tangata le i le so. E makua ese a mea o onga iso. O le lotu. Mena e leina mi o le lotu ia mi o ngā wha moto tangata. They come when they want to come. They go when they want to go. E fia o mai. Pe amana na o e fia o mai. E vai akule loku le waka mai ahe. E le maria o moe. Aisea, e sau. Pe a fia sau. Ai le sau. Pe a le fia sau. E pule ai le sau ma le sau. A sau voila. E le ita Yesu. Aisea, e ilo le leia Yesu. Langata ngata moni ai muli a teia.
Mara tangata e whaaveve lano fo al farsa. Ai le alu le langi. A whaatanga saula. Matua pongi sao na mata i le ui atua le leanga i ateia. O le leanga. E te mai tau umar kilo mai ai a te oe o le leanga. Na e whapele, pa lewa kere o loko ala ngei a whapele ngei o wak maka. Ke whamasingoa o mai. Tua lewa tele na tau sila u whanau. Hale nei au te maua i nei me whaasili ta mai titi lea ai. Ma tua lewa na manu no fo ai. O te wha mua ea, ulo ta mam a vidi mani mata ua inga o ave ile lima afe, a vidi mani a inga o lo to lua ave na lua salau. Ai whai atu la tangata le, ma tua e leanga te whamai, ke leo leanga, e pule au ia umea. Not knowing. Bungi samba tol tangata, ile aluatu wale. Leanga. Langa o tangata e ia te ia lelelei. E ese ala na wa ai le me leo le. Wha moe. So o tangata o ie mo memo mua o ie I loa ai lelelei a te oe. Ona e te iloa muli. Yesu. Langa o le na e te muli. E pēwha o Yesu na e te muli ai. O lo e muli I le na na foa I lona. Soifua. So you copy the one that you follow. O mea umala e whai. E te whaia. E pea iai ale mo le loto foai. Ingo tarfu ilea, ele tangata ese lau sila is tangata. It's like when you look at our church, you welcome everybody, even though ikele masangi le tangata, ma le tangata. Lawa e watu e luto, te masangi isi whawhine. Ai whai mai ta māloa. E kuri sa masangi. E o I lau smile. I want to give my smile. E whai mai whawhingi. Aka mai o kea, o ke aka. O I o ua oe Mana, o tangata I aile lei. O tangata I loa muli a Yesu. Na te iloa kopi uma winga o Yesu. Hawa, walewa na iloa Yesu. Le tangata na te whaalata ina ia. Ana le tua I lunga le tangata na whaalata ina Yesu walu sisi lona ua. Ele o kia. A walewa na iloa Yesu. E te maua le tusina Ioane. Whamain na ouwala aua le sefululua. A o le toa tasi o tau. O le ti apolo lea. Ai le tulia Yesu. Haru tangata. O ie manga o lei. O ma. If you want to come to this church, hoki ai. O Kuki. Come when you want to come.
Ai koe alu. Go when you want to go. Langa ole langi. O tangata e le muli muli a ke au. E muli muli a Yesu. A o tangata muli muli a Yesu. Na te alua ia eva ai umapo le hale Yesu. Ia te ia. Paila e o ti apolo le muli muli a Yesu. Au fa peso le vanga. Au avo ile o fatua Yesu. Ele tangata o tau. Ia na eule le si so oi. Oi. Ue vai la ia ia. La foi faisu ngā tala I tono le so. Melana na e failo to na ila sa. O le tele asu ngā tala. Na lotu ia. Vai lai le ma nei a tele o lowi loa. O le fasili alea o te. You know, I really encourage you. E ma fai ona e ola, e ma fa pe, o ia te au elelele. If not, e fai ngō fianga fa aleanga o eleleanga. O sa tangi la ngofo mai ole. A o langa leanga lea e. Fea lua I solo I a kakou. Fai mai. Ia fe faa pele ai I le fea lo fani o le auso. Be devoted to one another in love. Ole me voi le ai. Ole me voi le o lo tango kausi le leilo loko. Le mele o le alofa. Langai o le mole loto o tangata. O le pisia ngofi. E se ale tala e fai luma I ole. E se le tala e fai orta vale. E se le tala e fai le fale. E te fora kala e. Before linga o tangata wangale e leilo a tonu apo o fele loku e loku ai. Mo tangata wangale pe leilo apo o fea tonu ale a inga I hai. A nofo I lona kasen, mongo fo I fere kala o longa kasen. A halule I longa anti, mongo fo I mawhaile. Pei, e le matua I loa e le tangata. Po le hale mea le leanga lea. Whai a teia. Teia lea. Ua maua tai teili melea. O leita. Langa ua ta le faa pele inga. Le alofa. O me voi le whaingo fia il mele o le faa vai. Au fa vai. Malosi loto. Langa. O ngai lo al tangata. Ka ke mwhai o ngau leri.
E alanga. Na o mana o ia te ulawa ia. Ia o wha pere le alofa. Langa, o lisi tangata, e se langa wa ai a te oe. O lisi foi tangata, e se foi langa wa ai. Au tala no alai, tangata ia peto a tolu, e se umalato wa ai a te oe. E aunga ke iwa, mo o lei loa i po fea i le alofa. Wai loa i lunga o. O ni mea o. O pēnga te whailang. Whai merita la lea, whai merita la lea, whai merita la lea. O le whaingo fia ia. Nana whaaleanga i le leanga tātou. Pe a kako le lofa pele pele la vai tātou. I le alofa. Na moni ala te whaalongo tu tala le tangata le. Me whaalongo tu vo i whai upo le tangata. Ai ngofua oe malelelei. Langa o lelelei. Nga te ilofa pele pele le alofa ia te oe. Umai lea pe ua e le fia. Ngofo le lorolaki. Masau wha matalanga. Whinka. Au iau te whai tau atu ai nei meu te whai tau i ei mau whaalongolongo ai. And I feel sorry. Because people are blinded to the Word of God. O ngofo ale ma ukangia. Whape i folo uloto. Talo whai. Ai se hawa le iloa i le tangata le leanga. E whamere tu spa ia. Nanga le iloa le tangata le le. Wai va ia tu loi mana, ia le lona ofu mai. Le lei o si finga la. E va ia tu loi, o le e pese atu i man. E o le ia. E te loi. Le kaimi ai pae le pomu. Whapelea. Meu kukupu whaku. E au ngāre pomu. E ilo ai. Tangata e leo ia i lātou le le. Le tangata ua whaaleanga e le leanga. E leo whaaleanga e lātou. E leo whaaleanga e seisi lātou. They don't know that evil try to destroy them. What about the church? Mai awakape muli mea lalangi. Don't follow the pattern of this world. No lalangi. Ile mga oile leanga. Halau te le ilo le mea leanga le whai alako. L.E.M. Be devoted. Follower of Jesus. Langai te mga umia lelele. Lango lelele. Kere maua le loku.
E te le mau e se tangata. Te le mau e se atunu. O le lei. O le akua te mawai. Au mea ia lua e te ilo ai. Lei, mua. E te muli i le. Nga fōa i longa soifua. Ma e ola fōa i. E te wapea, e le sa kupe. Le ai e le nga kupe. E te le whaatanga oli. E ke le whaakanga fōai. E te le whaatanga whaia se mea. You do your best. Se manga i o le oki ai. Whaia kule wheka ngisi al whaangau. Whai maiti. Oh, we missed our dad. We missed our mom. Whai mai lu loko. Amu ia oe. E te hoki ako. Au misia oe. Ai leanga le hoki e whai mai. Ia le li i siliwa alu. Ole so, e wha na te iloa atu le leanga. Nga ke iloa atu le leanga. Manganga iloa. E whainga kai o le savalinga. I le ola lenge. Langa e whaalame i o le leanga. E whea utala fo anali. Malo, a vai. Wa o te no whapo ma whau wai. Me lana, o te moe au tūlunga, whai o exercise. O te le fia manga oe. E laka mo ili mele o le vai a kia. Ia ngau ka oko wharongoku au o le ape. O isi taimi u whaapea. Pia sa o e exercise lenga whai. Pele sawa. Never lack. Uangi I whaavai. A whaiaku le sais whaasanga I luma I le ai. Ia pungou lalo. A le ai ka vale. Aua whaole leanga. E te whaia kurose mea ele whetaui, whai moilu leanga. Ka oko. Ti nganga e whaia ki a leanga. O le whaili puki o le maliu, fia avesa u lima tfuka la. E whai mai leanga. Sira ile o malu losi e whaia. Halu ai fuai, oh. Whai mai leanga, o le sao ngā loko e kou loko. Whai mai le loto fo tia ifo. Whai ngā leanga,
Se I koe whai si oki o whai leo sau. Alanga mau ala me ke fia whaia. Alanga te riro au oso mai le leanga. Mai whalonga ku. O e whawai vai. E se le maa ngai a. You know, like, e ala na mana o mia le whawai vai. Ina ua e vai atu. Wale whai tau i le mele te vai e ku iai. Ko tiki au kuai ang hele loko. Awa maalia ele uloto. Sa o le leia. Before I speak the word, I have to put myself into practice. Wa mana ia matala noanga mai Yesu ana po. Mawhai mai a tau. Awalea, awalea, awalea. Ko teia e lo teia e wale whatau i mea. E wa ai lai le oso mai a le leanga. E tau tala, wala au le nganga pa ia. Holy Spirit, help me. Pia whai mai le nganga pa ia. Ngai saon me ngai palasiak. Ile leanga. E oi le me le fitau ia ke oi. Whai po le alo na winga ia ke oi. E wau fiu e alo whai ai. Ale whai ngō utalai. Po ki ngā inga kausi. Tau au mai e New Zealand. A se vai kua inga winga nge. Wangalo. O le anga le la tau whai. A vi ese lo kauti nganga e whai ai se mea. O tā ua ia. O mea o i tātou. Tātou te iloa le leia ia. To le saoa. Atu wa ina fua oe. Amu ia. Whamai. Fia fia. Ia fia fia li. Lea la ua whai tangata le mele anga ia te oe. Awa e tango ane i le alofa. Wa e tango ane i le lei. Ua pei o se malala ola. Na te susunu le ngalu e ngā le anga lea. Ua whai lo uso. E alu fuolo uso na ita ia te oe. E te leilo atu. Le ngalu e ngā le lei langa whai. Ua susunu le leanga. Hoi te ia te tangi lau ke whongi alu o whiri mai. Sorry, brother. Ha māngalo mai lo uso. Whapelea. Oka sea ngā. O le lei a te au. E hui ainga le whakauire me leo te vai aku ia. Ai onga o le lei. Wa o ka fua i le afi. E whaamua i le leanga. Ai leo le afi e whaamua i le uso. Ai whaikau le lau kuspa ia whai angei. Awar sungu ala uso. E hui ai. E leanga langa mea whai. Ai, susungu e le lei o lou muri a Yesu, le leanga o lou uso. I lou foa i atu. I lou fafanga. I lou alofa ia.
So the life that we live, simple. E re whainga kāne olai mana o lea tua tātou te olai. If we follow the one who gave his life for us, we know where we find good. O whi pesi. O mai se I tātou pesi ale lelei. Hallelujah. Te iloa oe, whapen whaalawelawe atu leleanga I ate oe. Tato tu lai whatas. A te mana oe whaamanuia atu le tatalo o le whaife au I ate oe. Na ia pui pui oe mai lelea. I'll open the floor for you. Te saua ia oe, te whai atu I le atu. Now I know where I can find what is good. E te le maua mai I lo uso le uanga le anga I ate. Ai au te maua I lo whaia o le alofa. Ma o muli muli a Yesu. Ela na whai meta o muli muli a Yesu. Te kopi ngā uma le fōai a Yesu na fōai a Iate oe ma tātou uma. If you want to pray, the pastors for you anau te talo ngata mo oe awange I disturbing a ka ua lelea. I want you to come. Sino mai awari
mai te talo mo lātou i luma nei. Haleluia. Valaua tu sunga i whawhiangainga. Su mai te talo mo lātou lo i luma nei. Haleluia. Faletua, su mai. Haleluia, Ia o
I o lima I le atua nei tai au. Tātou oe o tutu mai tua, tātou uma o iluma nei. Si I atua I lau lima, ma e whaafitai atu I le atua. Hallelujah. Whaafitai atu ono le upu o le atua. Whaamalosi ai oe. Moni lava. O lo tātou au mau I le lalolangi, tumu I le leanga. Aina o le sa ili lava I le atua. O tangata potolo na. Vai mai le salamo I lima tolu wa sila mai le atua I le lalolangi. Wa le anga la toa mio I le ai masesi le lei. Vai mai le o le atua. O le ua poto e sa ili mai a te au. Na te maua le lei. Yes. Tusi lava na fai mai wo fai ifol tangata valea ilo na loto. Le ai se atua. O tangata potola. Mea uma na te faia. Na te iloa. O lo sila mai le atua. Mea na e lafi e tangata leanga. Ma faia na mea leanga. Na te leo iloa. O lo sila mai le atua. Al tangata poto na te iloa la e sila mai le atua e fefe fai le leanga. Hallelujah, hallelujah. Whaftai le upua le atua mo tātou. Ia e iloa le atua. Sa ili le atua. Te mawai le lei. O le lei le na te whaato I la loina le leanga. Mea nai te wha maangalo I lo uso. Te le whaato I la loina lo uso. Ai te whaato I la loina le leanga. Tato wa ai le media wa tumu ye whaato I lalo e lesi. Wa le ai se alofa pe na la ungal nei tai au. Wa le ai se alofa. Ai amu ia le tangata lo ia te ia le lei. Tangata na te whaia le file mu. Tangata na te alofa ilo na uso, tatalo molo na uso. Whaftai fo il nei tae au tātou, tatalo mosi o tātou atu nuu. Le ai lava sesi e tatalo molo tātou atu nuu na o tangata o le atua. Na o oe maa o le kale sia le atua. Tupu le alofa le na. Te tatalo ai molo tātou atu nuu, tatalo molo a inga, tatalo molo au whanau. Tatalo molo uso. Hallelujah. Ina ia tātou whaia lelelei. Ina ia tātou tau nuu I le langi. Na whaia ai tātou o tangata o le anganga. Whaata ita e mai le tatalo lea. Yesu kariso. O au le tangata ngasala. O te wha maua lalo yo luma. Wha maa ngalo mai au. Aua o sau ia te oe. O te saili atu ia te oe. Ina ia o maua le poto. Ma le wha au tauta. O te iloa ayo na ola ina le lei. Ina ia o wha ato I lalo le leanga. Ina ia o manu malo. Wha apei o oe Yesu. Ua e manu malo. O le mea lea. Ua o manu malo ai. Whaafetai Yesu I lau upo moa au. O te alofa ia te oe. Amen. Si ia eleo lima tamal tato pese. Whaafo ia tuai lau vi inga I le atua. Hallelujah. Whaafo ia tu lau vi inga. Yere mama. Hello.
uanganga, whaamanu. Tuina tula ukalesia ia o mau manuia talo ila puipuinga ya ila tu malava iso se mea fewa ia neiva yaso atoa se io o ile aso matou te mafuta mai ai matou te vala aule mana o lo toto ia ila puipuinga ya ila tu malava lo matou atoa matou talo ila ufa malo longa ile tino ile mafaufau ai asili lava o latou anganga tu mau mai lau ufa manuianga yo matou luma lo alofa tu noa le atua al tamaya ilunga ya matou malava taito atas le mafutanga lo wanganga pa ia ma matou se ia o ile fa vavau lava tatou alalanga mai amene te alanga mai amene vi ia lava Yesu fa talo fa ilo uso ia na ia lala mai ile ilalo fa aftai ia la tu inatu ile sunga il fai lautusi vi ia lava Yesu ia fai at fo se fa aftai si o tatou ainga ia no nei fo I vai tai mi tatou pisi ia fa aftai le atua le tu ua lava tatou ia le ali